wszyscy spali, wtedy na podwórku pojawił się, słuchajcie, zielony pies. Wróble, które jak wiadomo są bezczelne, nie mają szacunku do innych, natychmiast do niego podleciały, zaczęły ryczeć ze śmiechu, niczym gawrony. Chichrały się jak najęte, zagłuszając pozostałe ptaki. Wszystkie zwierzęta, kotki, wychodziły z kryjówek i zastygły we wróblu widząc zielonego psa. Koty starają się nie chodzić psom w drogę, ale zielony pies, czy jest psem? Nikt nie mu do końca pewien. Nie gonił za nimi, nie walczał, spacerował tam, zupełnie samotnie i co kilka kroków przystawał. Czasem dzwonił z ucho i nasłuchiwał, czasem coś pomógł, jak to piesek. Nikomu nie przeszkadzał i nikogo nie zaczepiał. Nagle koło jego głowy świsnęła puszka. Ktoś rzucił psa puszką. To na pewno ten rudziele, też krzyknęła szara. Uspokój się, ty chuliganie, ty, krzyknęła do rudzielca. Jak możesz się tak zachowywać? Zielony pies wolno odwrócił się i zaczął dreptać w drugą stronę. Halo! Zapytała szara, czy mogę cię o coś zapytać? Zapytała zielonego psa. Zielony pies przystanął, rozejrzał się i spytał. Do mnie mówisz? Zapytał cicho. Tak! Co cię do nas sprowadza? Ja tylko tak spacerowałem, ale zaraz sobie pójdę. Pewnie wam przeszkadzam. Ale skąd? Powiedział fachowiec. Ależ skąd? Zamruczały koty. Zostań, jak długo zechcesz. Naprawdę? I zielony pies, tak jakby się uśmiechnął, to miłe z waszej strony. Tylko, czy nie martwią się o ciebie pozostałe zielone psy? No, pisnęła mała kitka. Twoja żona zielona i zielone szczenięta? Nie, kiwną głową, nie mam rodziny. Ojej, musisz być bardzo samotny. Pies wzruszył ramionami. To przez tę sierść, mruknął dachowiec. Pewnie tak, mruknęły koty. Nie martw się, powiedziała szara, coś wymyślimy. Nie bardzo rozumiem, powiedział zdziwiony zielony pies. Wiesz co, na pewno uda nam się pozbyć tego okropnego koloru. Świetny pomysł, zamruczamy koty, zrobimy coś z tym zielonym, taki jest dziwaczny. Też pomysł, żeby przemalowywać psa. Powiedział Orygina, wskoczył na płot i popatrzył na wszystkich z góry. Zielony jest tak samo dobry jak inny. Koty uśmiechnęły się. Oj, Orygina, Orygina, już jak ty coś wymyślisz. Oryginał zaczął przyglądać się poczynaniom reszty. Koty zaczęły sporządzać mikstury, mające przywrócić psu psi kolor. Przyrządzono balsam z kory drzewa, skropiona garścią całą flaszeczkę cudownego płynu. Czekali 5-10 pół godziny, nic się nie zmieniło. Oryginał siedział na płocie i przypatrywał się niepowodzeniom. Gdyby się choć trochę postarał, miałknęła na psa zmęczona szara, to by się udało, to już chyba chcesz być zielony. A jak możecie tak mówić? Nikt nie chce być zielony. Jak to? Nic, po prostu. A co ty na to? Zapytały psa. Co robić? Na to pies odpowiedział. Nic. Jak to nic? Zdziwił się koty. Nie martwisz się, że jesteś zielony? Nie. Nie przeszkadza ci być zielony? Nie, nie, nie. Tylko mój kolor przeszkadza innym. Zielony pies spuścił ze smutkiem głowę. Nie, nie, tylko innym. Innym? Zdziwiła się szara. Ja bym nie wyszła z domu w tym stanie, ale skoro ci nie robi różnicy, że ktoś jest zielony,
No tak, mnie to nie przeszkadza. Dachowiec też pokiwał głową. Mnie też nie. Nie ma problemu, zamruczały koty. Zielony jest całkiem fajny, całkiem. No widzisz? No fajny, zamruczały koty. Możesz nam zostać. Zielony pies. Będzie bardzo wesoło, to znaczy miło. A czy mógłbym przyprowadzić mojego przyjaciela? Oczywiście, zgodziły się koty. Czy on też jest zielony? Nie, on jest zwyczajny, góry, chociaż ma pstro w głowie. No, tak jak większość naszego podwórka, mówiła oryginał. I poszedł w wianowym sobie kierunku. I tak się skończyła bajka o zielonym psie.